numsha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya aten kaw nna, 2017, April 21 ya shana na lamang ni hpe, ngai Shadang Bau La Doi kaw nna, hti shana tang madun mat na re. Jinghpaw Mungdaw Asuya ni KBC rung de alu sa jaw ai shiga. Jinghpaw Mungdaw Asuya hkringmang daju Dawkta Hkyen Awng hte, kaga hkringmang rung hkringmang ni, up hkang salang ni hku nna, 2017 April 18 ya jahpawt, hkying 9 aten hta, KBC ginjaw rung de sa du hkrum shaga let, alu lap sen 15 jaw da ai lam chye lu ai. Sa du ai du salang ni hpe rung magam gun ni hku nna hkap tau hkalum la let, chyeju dum ga tsun akyu hpyi dat ya sai lam chye lu ga ai. Matut nna nawku hpung shagu hte hpunggi jawng ni kaw mung sa du alu jaw hkawm na re lam chye lu ga ai. Nawmung nawku jawng gawgap hpang wa sai shiga. KBC a mali hku shapan sasana masing hte maren, Putao Nawmung ginra kaw nna buga hpung ni hpe pawn ba la ai lam hpe, ginwang hte ginwang lit hprai let galaw nga ai sasana bungli hta, KBC ginjaw hku nna ading tawk lit la nga ai Nawmung mare KBC nawku jawng gap ai lam hpang wa sai re. April shata 12 kaw nna 19 ya laman gaw, KBC ginjaw kaw nna, Rev. Chin Yu Zau Lawn, KBC Kunhting, Rev. Bau Tu Ja, Hpakan, Salang Gumja Tu, Sengtawng. April shata 12 kaw nna 19 ya laman gaw, KBC ginjaw kaw nna, Rev. Chin Yu Zau Lawn, KBC Kunhting, Rev. Bau Tu Ja, Hpakan, Salang Gumja Tu, Sengtawng ni hku nna, wa du let, gawgap ai lam ni hpe wa du kawan ai lam, pe 80, pe 40 re ai nawku jawng gap na matu, npawt nhpang jahkrat kyu hpyi hpawng galaw la lu sai lam chye lu ai. Nawmung mare buga hpung masha ni yawng grai myit rawt ai hte, shawa n-gun hku nna grai shakut nga ma ai re. Bai, Waimaw ginwang ni hku nna, Kasang Hku nawku jawng, Kuthkai ginwang ni hku nna, Htangtu nawku jawng, Htingnai ginwang ni Kumleng nawku jawng gawgap ai lam ni mung, ngut wa magang sai lam shiga na lu ga ai. Gyoi bya ai Tingnu, lang gang ai Tingnu, san seng ai Tingnu, tai wa mu ga law. Bangkok Chyum Laika Sharin Hpawng shiga. KBC a OKBC masing hte maren, maigan du KBC hpung masha ni hpe zinlum ai masing hku nna, April shata 14 ya kaw nna 16 ya laman, Htai mungdan Bangkok mare Cowboy Village Fountain Tree Resort kaw, KBC ginjaw kaw nna, Chyum Laika sa sharin ya ai lamang galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Bangkok Kachin Baptist Church, BKBC, Kachin Baptist Church, Bangkok, KBCB, Pattaya buga hpung masha ni hte, ni nawn ai hpung masha ni marai 110 daram, myit hkrum kahkyin gumdin let, wu wu di di shang lawm ma ai lam hte, KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson, Rev. Gun Htang La Myen hte, Ramma hpa-awn, Sara Lagwi Ying Kyang ni hku nna, sa du sharin ya ai lam shiga na lu ga ai. KBC a sinna hkran chyut rum sasana shiga. KBC a sinna hkran chyut rum sasana rai nga ai, India mung na Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe, laika hpaji, htunghking, shingni hte hkum dingnum sasana hku galaw hpang wa sai lam chye lu ai. Kasa hpa-awn, Rev. Mading Hkaw Bawm woi awn ai hte, KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson, Sutdu Dawshi Yawba, Hpungtau Ndawng Awng hte, Ap Nawng Ramma marai 14 gaw India mung kaw du nga sai rai nna, Arunachal Pradesh hte Assam mungdaw na Jinghpaw ni hte hkrum shaga let, htunghking mahku mara lam galaw ai lam, mare du salang ni hte hkrum let, mungdan lahkawng kaw na amyu sha ni a mahku mara lam, mungkan mungdan jasat ai Jinghpaw Wunpawng sha ni a shawng lam ni hpe bawng ban jahta nga ma ai lam chye lu ai. Matut nna, Arunachal Pradesh mare kaba kaw KBC hpe sasana lamu ga jaw ya ai, Duwa Ningru La Seng nta masha ni hpe mung, KBC hku nna, pawn ba bau langai hte sa du kyit hkai da ma ai lam, Hpungtau Ndawng Awng hte Ap Nawng Ramma marai 14 gaw, Jinghpaw mare shagu de, Jinghpaw laika, htunghking, music madum sumpyi, mahkawn ni hpe sharin sa wa na re lam chye lu ai. Labau hpe yu yang, India mung de ginru ginsa yu hkrat ai Jinghpaw ni law ai rai tim, aten na wa ai hte maren, amyu kaga ni hte kayau mat nna, amyu mat wa ai lam byin nga ai majaw, dai ginra na du salang ni hku nna, 2015 ning na Myitkyina manau poi sa let, KBC kaw sa du saw shaga ai majaw, KBC hku nna masing gran galaw sa wa ai re lam, KBC kasa hpa-awn Rev. Mading Hkaw Bawm hku nna chye lu ai. Ya ten hta India mungdan kaw Jinghpaw ni mun masum daram nga ai rai tim, Singhpaw Jinghpaw ga chye ai ni 6000 daram sha nga ai lam, ginra masha ni maram tsun dan ai hku nna chye lu ai. KBC laika hpaji sasana sharin hpawng hpang sai lam shiga. 21 lang na KBC laika hpaji sasana sharin hpawng hpe, April shata 19 ya shani kaw nna, KBC Ginjaw Rung kaw galaw hpang wa sai lam chye lu ai. Hpawng hpaw lamang hta, KBC ningtau ningbaw, Rev. Sumlut Rang Awng, Sara Lasi Htang Wa, KBC kasa tingnyang up, Rev. Lahpai Ja Naw hte, laika hpaji sasana komiti ni ahkum ara sa du woi awn la sai. Sharin hpawng a shawng daw shata mi gaw, ap nawng sara sara num ni marai 21 hpe shawng sharin nna, hpang daw hta ap nawng sara sara num dingsa ni hte bai gumhpawn sharin na re lam, dai ning ap nawng na sara sara num ni yawng marai 67 jahpan du nga sai lam chye lu ai. KBC a laika hpaji sasana gaw, bumring bumga hkan sara n nga ai majaw, jawng n lu lung ai ma ni hpe hpaji shalat ya ai re majaw, KBC a grai ahkyak ai sasana bungli re lam chye lu ga ai. Nawmung ginwang Lab School hte Chyum laika sharin hpawng shiga. Nawmung ginwang a langai lang na Lab School sharin hpawng hpe April shata 12 kaw nna 16 ya laman, Htanghtu Buga Hpung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hpe KBC Hkristan hpaji magam dap hku lit la woi awn ai rai nna, wa du sharin ya ai ni gaw, Sara Num Zinghtung Hkawn San KBC, Sara Num Maran Nang Shan Myitkyina Mare Hpung, Sara Labang Dai Lum Myitkyina Ginwang Chyum Jawng, Sara Num Nhkum Seng Mun, Sara Nmai Awng La Puta U ni rai ma ai. Lab School sharin lamang hta ginwang ting na sa du sharin la ai ni yawng marai 29 rai nna, Chyum laika sharin hpawng hta gaw hpung masha ni yawng shang lawm ma ai lam, ndai buga hta gaw KBC hpung dinggaw sanit sha nga ai re lam shiga na lu ga ai. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap shiga. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap kaw nna woi awn ai hte, hkrung grin bawng ring diploma jawng gaw gap nga sai lam chye lu ai. Ndai jawng gaw, laika tsang n dep ai ni hpe kanbau bungli sharin ya lu na matu yaw shada ai lam, jawng gaw gap ai lam n ngut shi ai rai tim, dai ning 2017 hta marai 45 hpe byin mai ai hku hkap la sharin hpang wa sai lam, 2018 ning kaw na gaw, laning mi jawng ma marai 55 hpe hkap la sharin ya na re lam chye lu ai. Hpyen yen karum kahtau ai hte seng nna mung, 2017 ning htum du hkra gaw, lai sai shaning na hte maren naw karum lu na re lam, hpyen yen hpunau ni a matu kanbau bungli hku nna, laksama hpaji sharin hpawng, muk amyu myu galaw shapraw ai hpaji sharin hpawng ni galaw sa wa na re lam, KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap hpa-awn, Sara Hpau Yam Hkali shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Hpyen yen dabang ni a ECCD sharin hpawng shiga. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap HDD hku nna woi awn ai hte, IDP kyem kata na ECCD sara sara num ni a sharin hpawng hpe, April 18 kaw nna 21 ya laman, KBC Ginjaw Rung kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta, Myitkyina, Waimaw, Manmaw, Hpakan, Chihpui, Loije, Putao, Lainawng mare ni hta nga ai kyem ni kaw na sara sara num ni marai 55 shang lawm nga ma ai. Sharin ya ai lawng lam ni gaw, Nutrition hpe Sara Num Sahkung Mary Hkawn, Peace Education Child Base hpe Sara Num Hpala Lum Naw, ma lanu lahku hpaji Child Protection hpe Sara Num Lanam Chang Myaw, hpareng hparan hpaji Learning Corners and ECCD Center Management hpe Sara Num Ningrang Ja Awn, ECCD hpaji matsun Curriculum hpe Sara Num Lahkang Ja Nan, lata hpaji Handcraft hpe Sara Num Hkawn Tsin, mahkawn hte ka hkrang hpe Sara Lat Awng ni hku nna sa du sharin ya ma ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, IDP camp ECCD sara sara num ni atsam hpring hpring hte woi awn lu nna, hpyen yen dabang shagu na ma ni mung, kaga ma ni hte maren hkum dingnum bawng ring kung kyang wa na matu re lam, sharin hpawng lit hkam, Sara Num Gauri Ja Pri shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Namhkam nawku htingnu dingshawn shiga. KBC a mali hku shapan sasana masing hte maren, Myitkyina ginwang ni lit la galaw nga ai, Putao ginwang, Namhkam Buga Hpung, nawku jawng gaw gap ngut sai hte maren, Dingshawn kyu hpyi hpawng hpe April shata 29 ya shani galaw sa na re lam shiga na lu ga ai. Yangon hpung masha ni Shiyit-yang IDP de CC ap nawng hkawm sa ai shiga. KBC kawan sara Rev. Hka Htung woi awn ai hte, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw nna, Dr. Lanan Ja San, Dr. Marit Bawk Tawng, Sara Ungsau Htoi San Awng, Duwa Sau Lang Yaw Ting ni gaw, April 11 kaw nna 20 ya laman, Shiyit-yang IDP de si sa si ya ai lam galaw lai wa sai lam chye lu ai. CC hkawm lu ai camp ni gaw, Shiyit-yang IDP camp, Rawjat mare, Maga-yang IDP camp, Janmai IDP camp ni kaw na shawa masha marai 1133 hpe si ya lu sai lam, si mawan hte hkawm sa shabrai ni mahkra hpe tinang lu ai kaw nna shaw ai hte, jinghku ni karum dat ai hku nna, amyu sha ni hpe sa karum ya ai re lam shiga na lu ga ai. Wunpawng myu sha kani nanghpam ninghkap nhtoi Kachin Anti-Drug Day mung shawa akyu hpyi hpawng lamang galaw na lam shiga. Myitkyina ginra pa jasan komiti kaw nna woi awn let, 2017 ning Wunpawng myu sha kani nanghpam ninghkap nhtoi Kachin Anti-Drug Day mung shawa akyu hpyi hpawng lamang hpe, 2017 ning April shata 25, bat 2 ya shani jahpawt hkying 8 ten hta, Myitkyina mare shata pru manaw wang kaw galaw na re lam chye lu ai. Dai hpawng de sa ai ni yawng, pa jasan hkying uniform lu ai ni, uniform hpun sa nna, uniform n lu ai ni gaw, Jinghpaw labu hte palawng ahpraw hpun sa na matu, pa jasan komiti ni ndau shaba dat ai lam hpe htawn shana ya dat ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.